amin na imbag nga rabi kanya yung aming kabsat. Kita giti ada Biblia na makipaglukat kanya iti libro iti Genesis kapitulo 22 versikulo 1 ingana 19. Genesis chapter 22 1 up to 19. Basa kakabsat iti sarita iti Dios. Makipagbasa kay kanya. Iti saan anapayag sinuot ti Dios ni Abraham. Kinunana, Abraham, adtuyak apo. Insungbat ni Abraham. Kinuna ti Dios, alaem ni Isaac, akakaisuna kendungdungwem nga anak, ket inkay jay moraya. Iti bantay nga ipakitak tuken ka. Idatagmunto kanyak ni Isaac akasdaton ang mapuuran. Kabigatan na nasapa nga insagana ni Abraham ti asnona. Nang balsig iti kayo apagpuuran na iti daton. Kalpasan na, inala na ni Isaac ket ti dua nga adipen na ket napanda iti diso nga imbaga iti Dios. Iti maikatlo nga aldaw, nakita ni Abraham iti adayo tinasao a diso. Kinunana, kadagiti adipen na. Agbati kayo ditoy agraman dagiti asno. Inka magdaydayaw ken ni Isaac sadyay. Agsubli kaminto metlaeng. Impabaklay ni Abraham ken ni Isaac ti kayo apang puor ti daton. Inala na ti imuko ken dagiti beggang a pagarawon. Idi magmagnada kinuna ni Isaac, tatang, apay anak ko, insungbat ni Abraham. Sa nalunsod ni Isaac, makitak nga adda dagiti beggang ken kayo, ngem ayan na ti maidaton nga orbon a karnero. Mangted tu ti Dios anak ko, insungbat ni Abraham. Nagtuloy anad na dagiti agama. Idi dumtengda iti disto nga imbaga iti Dios ken kuana, nang baon ni Abraham iti maysa nga altar. Nang bangon ni Abraham iti maysa nga altar. Inurnos na kadagiti kayo iti rabaw ti altar. Rinapet na ni Isaac nga anak na saan na inparabaw kadagiti kayo. Inala ni Abraham ti imuko tapno patayen na ti ubing. Ngem nagpukhaw ti anghel ni Yahweh manipod langit. Abraham, Abraham. Adtuyak apo. Insungbat ni Abraham. Di mo sagidan wenno ranggasan ti ubing. Kinuna ti anghel. Makita kon nga agbuting ka iti Dios, adi ka nagkedked amang tedken ko na iti kakaisuna nga anak mo. Inwaras ni Abraham ti panagkita na. Adda nakita na kalatyan a karnero ana isalat iti sara day ti basit a narukbos na kayo. Napan na inala ti karnero ket daytoy ti pinuuran na akas daton asukat ti anak na. Pinanaganan na ni Abraham daytoy adiso iti apo ti mangted. Agpapan ita kun kuna na pailaeng dagiti tattao iti bantay ti apo at damang ited. Manipod langit nagsaumanen ti anghel ni Yahweh kununana. Siyak ni Yahweh tinagsao yan tangay, tadi ka nagkedked amang ted kanyak iti kakaiso ng anak mo, isapatak itinagan ko, a bendisyonan kanto itinawadwad. Paaduwek to dagiti kapuutam, akas iti kaadu dagiti bituwen iti tangatang, wenno dagiti darat iti igid ti baybay. Parmikento dagiti kaputotam dagiti busor da. Dawaten to kanyak dagiti amin na nasyon iti lubong, a bendisyon ang ida, akas iti panang bendisyon ko kadagiti kaputotam. Aramidik to dagitoy gaputa tinungpal mo iti bilin ko. Nagsubli ni Abraham iti ayan dagiti adipen na. Nagkukuyog da anagawi ni Jay Beerseba. Anang ipasdekan ni Abraham iti pagnaidan na. Amen kakabsat. At kararagtay diet. Amami sa dilangi, pagyamanan mi o Diyos Ama, iti naimbag nga sarita. Nanuno kasanum o Diyos Ama, nga benendisyonan ni Abraham. Tarigagayan mi met. Father God, we desire, nga itang rabii, nga manggigan mi ti sarita. Mapnuan kami ti bendisyon nagapu o Diyos Ama, iti napulutan nga sarita.
Tulungan iti adipen mo nga kurang ama nga mangiburay iti nasantuan nga sarita no di ket ama tulungan na. Nga hana kag sarita iti bayat pa nagtakder ko ito'y babaen laeng iti bukod ko masirem. No di ket ama usaran na. Punutam dagiti odis ama ngiwat ko. Kaya iti sawang ko laeng ket sarita ama iti kinapudno. Sarita odis ama nga naggapuhan niya. Tulungan na ama. Ket ti Espiritu Santo iti tumangtulong. Ti Espiritu Santo odis ama iso ti tumulong iti kakadwami odis ama nga agbuy-buyo online. Mangipataros kanyada, mangipakaawat kanyada ama iti nasantuan nga sarita. At iti dawat mi tinaga ni Jesus. Amen. Amen. Ket naimbag kablawan kay amin kakabsat iti naimbag nga rabii. Yan tangay nga api manen ket maawagan nga Ilocano Mission Service so nga padayaw kini Apo nga agpausar manen iti adipen iti Dios. Di last week ni Pastor Vanji iti nagsarita ta nagka-aberya iti internet mi ditoy. Ket pauluan tayo iti sarita iti Dios ita nga rabii iti kunana nga awaken tay iti parabor ti Dios ita ken iti agnanayon. Amen kakabsat. No pagtutungtungan iti bendisyon nagado iti maragsakan. Amen ba? No umay man yan iti Pasko ka maragsakan man na dagiti adda dinong na. Ta ti pagtutungtungan kami no Disyembre ket adu regalo. Ngem actually ti maproblema nita dagiti mangmangged ta isu nagaruti ang handa. Amen. Ngem amo tayo nga han nga adyo iti focus iti pagtutungtungan tayo ta no diket kasanutay ba nga mabendisyonan ita ken iti agnanayon. Amo tayo ano ti pagarup tayo lang nga bendisyon ket kasla iti panangkita iti lubong ti bendisyon. That the world thinks that blessing is only focused on physical things. Ngam da tayo nga maiburayan iti sarita iti Dios ita nga rabii. Ikararag tayo kakabsat. Dawatan tayo iti Dios nga maadaan tayo iti pannakaawat nga gapu kanyana. Ngeti Espiritu Santo kumadda iti maysa ken maysa mangtulong tapno maala tayo, maawat tayo ti espiritual nga bendisyon nga isu ti agtaeng agnanayon. Amen. Apay. Amo tayo nga iti Dios isu ti pagapuan na iti amin a parabor. Wenno bendisyon. Iti Dios isu iti namarswa iti amin diket laeng isu na ti pagapuan iti amin a naimbag. Amen kakabsat. Ket gapu nagaro ngano iti Dios tayo iti namarswa. No bigbigan tay kakabsat nga iti Dios tinakaigem iti amin. Uray pa iti bendisyon. At dagarod iti rumbeng laeng nga obraan tayo. Isu ti awagan iti nagan na. Ket no pagtutungtungan tayo iti Dios, haan nga maisina nga pagtutungtungan tayo nga iti Dios tayo may maysa iti talo nga persona. God is one in 3 persons. Ket no usaren tayo kakabsat iti pannakaawat nga nainlubungan, human mind and human thinking. Narigat talagang maawatan apoy. That's why the world cannot accept. Nga iti Diyos tayo is very unique. Nga iso na may sa nga Diyos, iti talo nga persona. Kit no kunada nga talo, kasano ajay? Kit no ibaga mga may sa, no asino kanu ti Ama, iso ti Anak, ken iso ti Espiritu Santo. But no, we believe in the Trinity. Nga ada iti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kit kunana iti John 10:30, I and the Father are one, ibig sabihin, siya ken ti Ama may maysa, at da iti pinagmaymaysaan da. Isugurod, mabirok tayo kakabsat, iti libro, iti Juan 17:11-12, nga, number 1, nga no apay tan agmaymaysada, ket agmaymaysada babaan itinagan. Ket itinagan, nga atoy, ket nagan ni Jesus. Takunanay di kararag ni Jesus ko na nakastoy. Basain tayo latan.
Kuna na libro iti Juan, Kapitulo 17, versikulo 11. Okay, paglukat kay kakabsat, dagiti adda Bibliana, tapno makita yo na pudno, iti basbasaan tayo. John 17:11, kuna na ditoy. Ita, ni Jesus tetong ati agkarkararag ito'y kakabsat, kuna na. Ita, umaya kun ken ka na santuan nga ama, awana kun itilubong, ngem addada itilubong. Aywanam nga rod ida, babaan iti panakabalin tinagan mo, nga inted mo kanya, tapno agmay may sada akas kadata. Aywanam nga rod ida, babaan iti panakabalin tinagan mo, nga inted mo kanya. Kakabsat, basahan tayo nga basaan, tapno maawatan tayo, tapno, and we must allow the Holy Spirit to guide us in all truth, kasi iti Espiritu Santo, iti Espiritu, iti kinapudno. Tapno maaywanan, dagiti disipulo ni Jesus, na panawan na, iti mga iwan, kat itinagan, nga naited iti anak, nga original, nga nagan iti ama, kat anya itinagan nga naited iti anak, Jesus. That's why it is written in Acts 4:12, aramid, Kapitulo 4, versikulo 12, nga awan ti sabali nga nagan, iti entero, nga lubong amin, nga pakaisalakanan, iti lubong, nudihaan nga ni Jesus. Isumula ay iti bagbaga na di Filipos, Kapitulo 2, Philippians 2, 5-11. Nga iso, kit Diyos. Ti anakit Diyos, kit no kasano na inala, iti pagiging Son of Man, kit gapo iti panagpakumbaba na. Ado iti hanga mangawat, kini Jesus, gamin, iti ipagarupda, kenti iti naawatan da, gapo ta nagbaling nga Son of Man, haanan nga Diyos. No. Let us remember, He is enthroned in heaven. Gapu iti panagpakumbaba na, kuna na dyan, basahin tayo kapsat, Filipos 2:11. Okay, paglukat kay kanya. Rugyan ang iti 5. Adda kuma kada kayo iti kababalin, akas iti kababalin ni Kristo Jesus, nupay addaan iti galad iti Dios, di na inkan kano iti panakipad pada na kenkwana, si ayat ket di anang ibaba iti bagina, ket inala na iti kasasaad ti maysa nga adipen ang nagbalin a tao. Nagparang iti na taawan na langa, nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken ni patay. When uray iti ipapatay iti krus. Gapo iti daytoy, intanok ti Dios iti kangatuan asaan. Let us remember, He was glorified. He was enthroned with glory. Binigbig iti ama, iti panagpakumbaba iti anak. Ket kunana ditoy, iti kasta, kas pamadayaw. Itinagan ni Jesus agparintumeng dagiti amin nga parswas sa dilangit. Dito'y daga, ken iti uneg iti daga, ket silalatak nga ipablaak ti amin nga tao ani Hesu Kristo isu ti Apo apa kaidaydayawan iti Dios Ama. Don't you know that when we glorify the name Jesus, when we pray to the name Jesus, we are glorifying the name above all names. Itinagan iti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Itinagan nga Jesus. Takuna na dyan, John 14:26, maipatulod iti Espiritu Santo, babaan itinagan ko. Itinagan nga Jesus. Amen. Narigat ang ating kakabsat nga awaten, iti tao, nuusaran tayo lang, iti bukod tayo nga lain. Isagurod, no agdendengit tayo kakabsat, iti sarita iti Diyos.
No agbasbasa tayo iti sarita iti Dios. Hantay dapat nga dumependar laeng iti bukod tayo nga panakaawat. Apay tanagado, ti mangisurusuro, nga palso, iti maisuro da gamin, ado iti tattao that they don't rely on the Holy Spirit. No alaan tayo lang ato yung kasla subject iti eskwela, nga usaran tayo iti human thinking, iti pananghawat iti Biblia, narigat kakapsat. That's why, when we talk about the Word of God, iti sarita iti Diyos kit espiritual. Ket no spiritual iti sarita iti Dios, iti mga awat iti sarita iti Dios must be spiritual to receive the holy word of God. Siguro mapansin nyo kabsat. Ado, iti agbakbakitanan, aglaklakayanan iti iglesia, hindi pulos pay mabalbaliwan. Ngem no agpaypayso. Nga agtungpal tayo ti bagbaganay di Roma 12 verse 2 nga agparenyo tayo ngay agpabalbaliw tayo iti kapanunutan tayo nga alaen tayo iti kapanunutan iti Dios mabalbaliwan iti entero tayo nga biag. Amen. Kay garod anya iti garantiya iti pamati tayo at tata. Anya iti garantiya nga pudno iti sarita iti Dios. Makipaglukat kay kanya kakabsat, iti may kadwa a Korinto, kapitulo 1, versikulo 22, it is the Holy Spirit who guarantees. Amen. Takiti sarita iti Dios. 2 Corinthians chapter 1, verse 22, kuna na ditoy, isu tinangikabil iti marka ako kuha na kami ken isu iti nangted iti Espiritu Santo iti puso mi akas talged ti amin a ipaay na kana kami. Iti talged, the assurance of our faith is sealed, naselyuhan babaen iti Espiritu Santo. Siguro when we are talking about testifying Jesus, marigatan talaga nga mangi-testify iti may nga tao nga awan iti personal experience niya with God. If we don't have personal experience with God, it is very difficult to testify the name Jesus. Apay. Nga awan ti Espiritu Santo kanya tayo kakabsat, nga iso ti amang tulong kanya tayo, tapno iso ti mang pa-experience siya kanya tayo, iti power and authority of the name Jesus, marigatan tayo, nga mangi patotoo, iti kinaimbag iti Dios. Amen. Kailangan nga amin, nga mamati iti Dios, masalyuhan iti Espiritu Santo. Amen. Apay kailangan nga masalyuhan iti Espiritu. No pagtutungtungan tayo iti Espiritu kakabsat, amo tayo nga originally, the Spirit we have, nga nagapo iti Dios, first, umuna nga tao, nga nikan iti God's breath, iso di mabirberukan tayo iti Genesis 2 verse 7, nga He breathed into his nostrils and he became a living being. Iti tao nagbalin nga nabiyag. Naikan iti Espiritu, iti inted iti Dios his breath to that man. Ket ato nga tao, inala na, out of many, inala na, ket inyapan inkabil na, iti harden iti Eden. Ket isu ti pinanaganan na nga Adan. Amen. Kasi chapter 1 iti Genesis, adupay iti naparaswa, male and female. Ket iti imbaon iti Dios kanyada, Genesis chapter 1, 27, 28, ket iti baon, agpaado kayo. Go ye and multiply. Ngem sabali iti bilin na, iti chapter 2 gamin, adda iti bilin na. Iti bilin na iti Adan, ngayon kini Adan, nga ini kanay Espiritu kat mabalin mo nga kanan iti amin ngam adda ti hamong kanan. Actually, originally, iti Espiritu tayo
Ti espiritu nga inted iti Dios ket very blessed. Why? Kitain tayo ti first hand experience ni Adan iti hardin ti Eden. Inikan na iti sired ni Adan. Isunod tinang panagan iti amin. Amin nga da Eden. Inikan na iti kabailan iti sired ni Adan nga isunod ti ag-govern. Ngam out of that, awan ti mabirok na nga partner na. Isu nga naparswa ni Eva. Katata gapo iti basol. Ta nasulisod mo garod ni Eva, ket gapo ta nasulisod ni Eva, nasulisod mo lang ni Adan. Ket gapo ita nga basol, there is separation. Naisepara. Ti tao ken ti Dios apay. Pinalayas daw ni Adan, iti hardin ti Eden apay. No, kinana, ajay, tree of life, ajay, kayo, nga, mangtad iti biyag, agpatenga nga lunod, dada kanya na. Ngayon, ito'y tayo lang nga makita, nga agdapay lang asi iti Diyos. Yan tangay laan, ta iti Diyos, haan na mabalin, nga kontraan, iti pagayatan, iti tao. Apay kakabsat, God gave us free will. Inikan na iti tao, iti kalayaan, nga agpili, nga adda iti bukod tayo nga pangyadeng. Ken ijay nga bukod nga pangyadeng, ijay tayo kakabsat nga agalawad. Amo tayo iti nangyari di hardin ti Eden, iti kaama-amahan tayo, gapo, ta iti pinili na, kit agsalungasing, iti imbilin iti Dios nagbasol. Ket gapo ita nga basol nailunod iti sangkatauhan. Amen. This world is cursed, this earth is cursed, men are cursed. Apay iti lalaki kailangan na aggirok iti panagbiyan na. Iti babae manayunan nga manayunan pay iti panagsakit na iti panaganak. Amen. It's not the nature of God to oppose our free will. Nga, pagyamanan tayo lata. Apay. Inikan na tayo iti grasya na. Ita nga kanito, iparparik na napailain iti grasya na. Apay. Isuma lang iti mabiro kali Deuteronomy 30 verse 19 nga adda iti kabailan tayo kakabsat nga agpili. Agpili tayo no biyago no patay, bendisyon wenno lunod. Makipagbasa kay kanya kakabsat iti libro iti Deuteronomy 30 verse 19. Puna na ditoy, basahay kakabsat. Pagpilyen kayo ita, itibiyag, pagpilyen kayo, itibiyag wenno patay, iti bendisyon wenno itilunod ti Dios. Awagak ti langit, ken ti daga, amang saksi iti pilyen nyo. Pilyen nyo itibiyag. Inika na tayo kakabsat, iti kabailan nga agpili. No, biyag wenno patay, lunod, wano bendisyon. Ngem iti tarigagay iti Dios nga maadda kanya tayo bihat. Iti kayat iti Dios kakabsat bawat maysa nga addaan iti pagkakataon na tatang manggigan iti sarita iti Dios itang rabii. Piliin tayo kuma iti biyak. Piliin tayo kuma nga patyon iti sarita na. Sublian ng tayo introduction tayo tatay ko na narigat no iti usaran tayo nga panangawat iti sarita iti Dios ket bukod tayo lang malaing. Antay nga maaramid nga maawatan talaga iti sarita iti Dios. Ngem iti sarita iti Dios haan nga dapat nga adalin laing no diket number 1 iti sarita iti Dios dapat nga patyen. Iti sarita iti Dios must be believed, not just to be studied. Tahantay nga dumatag iti langit nga pinakaaduan iti kinalain.
Kailangan tayo nga patyan, tapno, masurusuro tayo nga surutan. Adi ko lang hantay nga usaran, iti bukod tayo lang nga laing. Ta, iti Espiritu Santo, kuna ni 1 Corinthians chapter 12, iti Espiritu Santo, iso tumangtad, iti sirib nga agapo iti Diyos. Tanong iti sirib nga agapo iti Diyos, si maitad kanya tayo, kit sirib iti Diyos garud, ti maalaala tayo. Maawat tayo, ipakaamo kanya tayo iti Diyos, iti kaungan nga sikreto na. Kaungan nga silalatak na sarita na. Taado iti agbasbas iti Biblia nga handapulos nga maawatan. Ajay tinariyat nga sitwasyon kakapsat. Ngore pa'y basa tayo nga basa. Nuhantay nga maawatan, iti basbasaan tayo. Kailangan tayo agparuntumin iti sangwanan iti Diyos. Agdawat tayo pamakawan, kit agdawat tayo. Dawatan tayo iti Diyos, nga ipakaawat na iti sarita na, anuhantay nga maawatan iti sarita iti Diyos. Marigatan tayo. Nga patyen. Nuhantay nga maawatan, iti sarita iti Diyos, babaan iti sirib nga agapu kanya na, marigatan tayo nga maala. Tadda ti duwa nga sirib. Sirib, ani bagbagak nga i-review ko tatay kit sirib nga na inlubungan. We don't need to study the Word of God using our own human technique. But we must rely on the Holy Spirit, who gives the spirit of wisdom. No, agdependan tayo di Espiritu Santo. Ijay, nga umunig, iti sarita iti Diyos, kit iso iti mangbalbaliw kanya tayo. How many times that the Word of God strikes deep into your soul, nga talaga nasakit. Kit no iti sarita iti Diyos, kit awam man lang, sumrek ka iti iglesia, rinumwar ka awan lang, nakabubuting kakabsa. Iti lapay mo ba, napulatan, tigabuson, wano pusong ba, nagtangke, nga haan, nga makaunig pa iti sarita iti Diyos. We must search our heart. Kasi, the very desire, no apay tapan tayo iti paggimungan, tapno da tayo ka mabendisyonan. Kaya tayo nga mabendisyonan. Yung amuyo ba kakabsat, hantay nga mabendisyonan, no awan iti panagtulnog kanya tayo. Amen? We must make the right choice. Kasi, amin, ngobraan tayo, maidatag to iti Diyos. Kuna na dyan, Mateo, chapter 12, verses 35 to 37, we will give account to God. Because He is the God of accounting. Mabilang to amin. So nga, nagrigat, edi tatay nga, i-internalize ko ato, nasakit. Nga, ada naman minsan, nung makaungit tayo, makasawang tayo talaga tihan nga manat. Nung minsan, out of anger, out of disappointment, makasarita tayo ti sarita nga han, dapat nga ibaga. Nga, aji ti buting gamin, we will give account to that. Kuna na dyan, 35. Kuna na to 35 to 37. Irwar tinaimbag a tao, dagiti naimbag nga iduldulin na. Irwar ti dakes a tao, dagiti dakes nga iduldulin na. Ibaga kada kayo nga inton aldaw a panangukom, sumbatan to titunggal maysa, dagiti awan ser-serbina nga insawang na. Tadagiton dagitin to sa iti pakaukumam metlaing, no nakabasol ka when no saan. Amen. Let us be reminded that we will give account. Every careless word nga imaysawang tayo. That's why we must repent now. We must repent now. Lalo di nakaawat iti Espiritu Santo. Nung nakaaramid tayo, nakaisawang tayo, iti haan nga pagayatan iti Diyos mabalin. In that case, we already blaspheme the Holy Spirit. Nung hantay man nga marig na ita, nga mamutay nga the blasphemy of the Holy Spirit cannot be forgiven. Hanpulos nga mamakawan. Kit iti maipaktaran, kit ajay, panagtultuloy tayo.
dakkel nagbalin epekto na no kanayon tayo nga masalungasi ni Espiritu Santo. If we continue to blaspheme the Holy Spirit, narigat kakabsat nga patuloy tayo iti spiritual nga panagbiag tayo. Numarik natin kakabsat nga lumamis, kasi lumamis iti panagserbi tayo, lumamis iti no kasano iti fervent nga dati iti na-receive tayo iti Holy Spirit kaya nagbara iti panangidangadang tayo, nagbara iti panagserbi tayo. There is that desire yan no gapoy iti problema iti biyag, gapoy iti nagadung rason kaya mapukaw tayo. Let us be reminded now. Let us come closer to God now. Kailangan tayo itamot laing kakabsat nga mamangigan yung iti sarita iti Diyos. Mamagbagaan tayo kuma nga ang talinaed tayo iti presensya iti Diyos. Tanuhan tayo nga makatalinaed. If we will not stand firm in faith, we will not stand at all. Di libro iti Isaiah. Ket kailangan tayo nga maadda kanya tayo iti bunga ti Espiritu Santo nga adda maadan iti control. Tanagrigat talaga iti ang control no adda JKJ rage of anger mo. Isugarod kuna ni Jesus. Jesus Christ said, in your anger do not sin. Nga oray pa'y nakaugit ka hangin ka magbaso. Kat bilang may isang tao adi tinarigat nga maarami tayo. Ngam to be controlled by the Holy Spirit, kailangan tayo ma-experiensya no kasano iti panang control iti Diyos iti maysa ken maysa. Adda iti paset iti biyag ko iti nga nasakit talaga iti nakam ko. Mabalin nga makasawag na iti madi iti sangwanan iti adipen iti Diyos. Ngam bago na nga makikatungtong iti nga adipen iti Diyos nagkararag na nagpakararag na lang dagiti kakabsat ko nga makaammo. Manmanoda lang. Yung kuna, tikararag ko talaga buong aldaw nga nag-speak in tongues na ure ada dyan na clinic agyaman ng iti Diyos editawan ti awan iti back when mga tawon napalabas nga tawonan manunga tawonan nagkararag ng ide ko na mahanak mabalin nga makaisawang iti laban iti adipan iti Diyos. Adi iti dawat ko iti Diyos. And I just realized idi kat katungtungin iti adipan iti Diyos nga atoy. Adadi panunod ko nga kuna na ibagam iti amin nga sakitin akin mo. Ibagam iti amin nga kastoy. Lumaban ka. Ada iti back of my mind. Ngam nagmayat kasi awan di ay sawang ko kabsat. Ijay ko maaaring na talaga there is control. No agpa-control latay lang. Ngam no once na imunan iti emosyon. If our emotion is greater, if we let our emotion rule, malpas. Mapasaktan tayo dito mga tao. Even the Holy Spirit, mabalin tayo nga mapasaktan. Makaitad tayo mo lang, iti sakit tayo, may spirituality bagi tayo. So nga, let us be reminded. Let us be reminded nga, adda iti panag-control iti Espiritu Santo. Ket, ajay, iti regalo, mamaitid na, iti amin nga naka-receive iti Holy Spirit. Amen? Kuna na jay pa, Romans chapter 14 verse 12, nga, bawat maysa, we will give account. Adjelatan, Ecclesiastes 12:14. Nga amin, nga inaramid tayo kakabsat, may datag iti Diyos. Kuna na jay, Ecclesiastes 12 verse 14, kuna na ditoy, ukumento ti iti Diyos, dagiti amin nga aramid tayo, na imbagman wenno dakes, uray pay dagiti na aramid iti nalimid. Amen. Awan ti may libak tayo iti Diyos. Even in Romans 2:16, nayunan tayo pay, kamay may sa tikayat kong ibaga, Romans 2 verse 16. At may sa iti at padada ko na natoy.
kas mayanurot iti imbaga damag nga ikas kasaba kastoy ti maarami iti taytangal daw imton ukumen iti Dios babaen ni Hesus Kristo iti amin analimed apan panunot dagiti tattao. Iti libro iti Ecclesiastes 12:14. Amin nga naarami tayo. Dakes man wala imbaw. Amin. Takuna na ditoy ukumen iti Dios dagiti amin nga aramid yo na imbagman wenno dakes uray pay dagiti na aramid iti na limit. Every thing that is done in secret. And even in Romans chapter 12, Romans chapter 2 verse 16, kuna na ditoy kas mayanuro ti naiimbag nga damag nga ikas kasaba kasto ito ti maaramid iti daytangal daw inton ukumen ti Dios babaen ken ni Hesus Kristo iti amin analimed apan panunot dagiti tattao. Even secrets of men ukumento iti Dios. So awan karbigan tayo. No iti tao mabalin tayo nga mailimid iti things in our mind and things done in secret. Mabalin nga mailimid tayo iti tattao sangwanan iti tattao. Ngayon iti sangwanan iti Diyos, but in front of God, we will give account to that. It will all bring to light. May datagto iti amin iti Diyos. So nga, itapay laeng, nga da iti pasat tayo, nadaan tayo iti grasya iti Diyos. Let us come into repentance. Nga amin, nga naramidan tayo, iwaksi tayo, kailangan tayo nga dawatan, iti pamakawan iti Diyos. Iti asina, that genuine repentance. Tapno dumatag tayo iti Diyos, tahan tayo mabalin nga luklukwan iti Diyos. God cannot be mocked. Nga gulbod tayo iti sangwanan na. Lalo pa hinugulbod tayo iti sangwanan ni italipan iti Diyos. Amen. Kit ko na ditoy, iti Diyos tayo, ket iti Diyos, iti kinapuno. Ket iti sumursurot kanya na, kailangan agtalinaed iti kinapuno. Ket no, iti tao, haan nga makaitalinaed iti kinapuno, maligatan nga sumurot iti Diyos. So, blanon tayo iti biyag ni Abraham, iti Genesis chapter 22. Nga, kitaan tayo, nabayag nga dinawat na nga maadaan iti anak. Nabayag nga ato iti tarigagay na nga maadaan iti anak. Naipromesa kanya na nga adunto ti agrose nga kapututan na. Ngam iti naadaan dala iti anak at their old age. Dinawat iti Dios ni Isaac. Kuna na iyeg mo, idaton mo, akas daton ang mapuuran. No kasano da hindi nga agidaton nakabsat kit kasi iti karnero alain da kat talaga butsyakan da kat idaton da nga puuran da ata. So nga inala na mga ni Isaac kat pinaragpet na kat edi bagsulin na kuman kuna na Abraham napatunayan iti Dios nga ni Abraham kat adipen iti Diyos. Ni Abraham kat managtulnog. Kat uray pa iti panagtulnog na ited na iti pinaka ayatan na pinaka dungdungwan na nga anak. Takuna na ito'y verse 2 alaem ni Isaac akakaisuna ken dungdungwem nga anak ket in kay Jay Moraya iti bantay nga ipakitak tuken ka idatag munto kanyak ni Isaac akas daton ang mapuuran. Nungay kakabsat. Dawatan mo't iti Diyos, ti pinaka ay ayatan tayo itak. Sugurod ko na dyan, gospel books. Kuna ni Jesus, iti amin nga kayat nga balin nga adipen ko. Ibati na. Ti amin, ket surutin na. Ang ibig sabihin nga pabayaan tayo iti pamilya tayo ngam. We must make God our priority. No kasano
iti panagtulnog ni Abraham. Ket ammo tayo kuna na jay. 16. Siyak ni Yahweh, iti agsasauyan tangay tadi ka nagkedked. Amang tad kanya iti kakaiso ng nga anak mo. Isa pata, itinagan ko, a bendisyonan kanto, itinawadwad. Paaduwek to, dagiti kapututam, akas iti kaato, dagiti bituwen, iti tangatang, wenno dagiti darat, iti igid, iti baybay. Para mekento, dagiti kapututam, dagiti kabusagda. Dawaten to kanyak, dagiti amin a nasyon, iti lubong, a bendisyon ang ida, akas iti panang bendisyon ko, kadagiti kapututam. Aramidek to daytoy gapu, sa tinumpal mo, iti bilin ko. Amen. Gapu, ta tinumpal mo, iti bilin ko. Amen. Amuyo bakab sa atno kasano nga na bendisyonan ni Abraham. Nakusubbaga na di Galatia, Kapitulo 3, versikulo 8, hingganan 9. That those who have faith like Abraham will be blessed. Iti libro iti Galatia. Makipagluhap kay kanya kakabsat. Galatia, Kapitulo 3, 8-9, kunana ditoy. Impak pakauna, tinasantuan na surat, apalintegen iti Diyos dagiti hentil babael iti pamati, ket naipakaamu tinaimbaga damag ken ni Abraham, si kanto ti aramatin iti Diyos, iti panang bendisyon na, iti amin asang katawan. Namati ni Abraham, ket na bendisyonan. Mabendisyonan met nga rod, dagiti amin amamati akas ken kuana. Do you want to be blessed? Do we want to be blessed? Kahit tayo ba talaga nga bendisyonan, kailangan tayo magtulnog, akas iti panagtulnog ni Abraham. Ni Abraham, kuna ti Diyos kanya na umikat ka ita nga lugar, ket suro apan ka iti lugar nga ibagak to. Out of nothing, simurot nga hangan nga nagkedked ni Abraham, simurot iti timek iti Diyos. Uray pa, iti idaton na iti anak na, nakita iti Diyos, nung kasano na nga ayatan iti Diyos, gapo iti pamati na, kunana, God will provide. Iti Diyos, iti mangitaod, iti amin nga ihawat ko. Ti anak na nga Isaak nagdamag, ayan na nga iti idaton kayo. Ayan na nga iti idaton. God will provide. Isutin sumpat iti amana. Kasano nga nagtulnog ni Abraham by faith. Si kamama, kakaiso ng anak mo, apan mo nga idaton, among nga mataisunan. So tingin nyo, worship is just full of smiles and joy. Worship. Itumno nga pa nagdayaw. Kaya tayo nga give up the things that we love. Masurot lang iti pagayatan iti Diyos. Nowadays, iti pagayatan iti tattaw amin nga banag iti lubong. Kwarta, amin na just social media. Pinapintasan ti kastoy, pinaranggasan iti kastoy, pinaperdyan iti tao, awanan. Doon talaga nakakonsentrate ka. Nakakonsentrate kayo iti social media, awan. Kailangan tayo agsubli. Let us return to the Word. Kailangan tayo agsubli kakabsat. Iti naimbag nga nasantuan nga sarita iti Diyos, taato iti mangtad iti biyak. Inyalakit din, tanagadoy na tao nga agpuypuyat, makaala lang iti chismis, dagijay, vloggers. Ngimpulos nga hangamay puyatan, nagbasa iti Biblia. Ngimno sa bali, nga nainlubungan nga banag, kaya tayo agpuyat. Kaya tayo nagtiis. Ngimno iti sarita iti Diyos, nagrigat. Nagrigat na yan, nga bendisyonan iti tao. Kuna na Deuteronomy 30 verse 19, kayat iti Diyos, nga pilyen tayo iti biyakot.
Ngam iti tao, iti pilipilian na, kit bukod na nga pagayatan. So many will perish. So apay nga adda dagiti nga mission service. Apay ita kailangan nga iti adipen iti Dios agiburay iti sarita na gamin alang-alang pay iti may sa duwa talong agdingeg iti sarita iti Dios. Tauray pay nagadado iti audience tayo no awan ti nagdingeg awan serserbina. Kailangan tayo kakabsat nagsubli iti kinapod mo. Nung kaya tayo talaga nga mabendisyonan, kailangan tayo nga makalungaw itilunod. Kailangan tayo nga mapalaya itilunod nga naitid kanya tayo gapo tanagrugi itilunod iti nagbasol iti kaama-amahan tayo nga ni Adan. At subli tayo di Genesis na ilunod. Man is cursed because of sin. Man is cursed because of disobedience. Ngam ti original kuma nga espiritu tayo ket espiritu nga espiritu nga nagapo iti Dios. Ngam gapo ta iti pinili iti tao ket surutan na lang iti bukod da nga paganurutan against the will of God isu nga na nailunod. Gapo iti disobedience man is separated. Genesis chapter 4. Apay adda iti kabusot tayo ni Satanas. Ni bagati nga Satanas kakabsat, ti Satanas, ibig sabihin natin Satanas, ket kalaban ti Dios. Ngano usaran tayo iti diablo nga term. May isa dalang di revelation kuna na di palting. So matandang ahas or old serpent, dragon, Satanas wenno diablo may isa lang kakabsat ajay. Na duma-duma lang nga panawag. Tata di Exodus 20, verse 5, nuhantay talagang dayaw iti Diyos, amuyo ba nga itilunod up to 3rd to 4th generation. Panunutot mo lang ni papang ko, 3rd, lolok pa, may sapay nga lolok. Let us throw back. Aminin tayo kakabsat nga awan pay talaga iti umno nga namati idi. Datay pay lang talaga mamamuan iti kinapudlo. Why are we cursed? Apay ta nagrigat iti sitwasyon tayo. Apay ta adda iti lunod iti kinarigat. Apay adda ti lunod ti sakit. Apay ta adda ti lunod iti pamilya, broken family, problems with the family. Gapu iti disobedience nga nagrugi nga naipasa-pasa ato generation. And the only way itilaing wagas tapno mapaksyak ata nga lunod is when one will have faith like Abraham. No iti maysa nga tao maadaan iti umno nga pamati akas kini Abraham iti promesa iti Dios kuno na si Galatians 3:9 mabendisyonan megaron iti amin nga adda iti pamati na akas kini Abraham. How great is to have faith in Jesus. To have faith in Jesus is one of the greatest blessing that we can have. Takunan na Santiago 1 verse 17. Every good and perfect gift comes from above, without shifting shadows. Iti pinaka-perfecto kakabsat na regalo. December man regalo. Imhan nga awan, iti maikumparang regalo. Iti regalo nga nagapu iti Diyos Ama. Isu iti anak na ni Hesus Kristo. Apay. Iti daan nga tulag, uray pay agidaton da iti dara iti karnero. No naan-anayan iti dara iti karnero nga mangpunas iti basol iti tao. Hindi na dapat kailangan si Jesus pa ay magbugo ng dugo. Hana kailangan ko man nga ni Jesus matay pa iti krus ti Kalbaryo, mapababainan, tabnulaang, may salakan si kakin siya. Han ko ba kailangan yung kakapsat? But
God did not take pleasure on the offerings of the animal offerings. In Hebrews chapter 9, God only was delighted in that lamb without blemish. Ajedara nga awan mulit na, ajedara iti karnero nga awan mulit na isu ni Yesu Kristo. So nagbalin so na iti Lamb of God. Isu ti nagbalin nga dapon. He was the greatest priest, pero what he offered is his own blood. Kit kasano nga madaan iti blood, so he take the form of a man. Nagrigat ato nga maawatan iti tao nga haan nga agdependar iti Espiritu Santo. Kasi nausaran tayo iti human logic, we cannot understand the Word of God. The true spirituality of the Word of God. Amen. Kung kaya ito pa nga maamuan iti blessing iti Old Testament iti Deuteronomy 28. Ket adamat iti daga. Amuyo ba? Nga iti Jeremiah 17 verse 5. Nailunod iti tao na agdependar iti bagina wenno iti tao mismo. Ket pati siya napabutngan. Nuhan ko nga ma-correcta iti bagi, nuhan ko nga ma-check ta, numaminsan talaga, at the time nga, dumupendar tayo iti bukod tayo nga desisyon. Dumupendar tayo iti bukod tayo nga wakas. Kaya, iti nabasa kati ko na, naku po, kailangan nagbabawi tayo amin kakagsa. Tanong maminsan, nususaran tayo gayam iti bukod tayo nga wagas. Ilunlunod tayo iti bagi tayo. Una na to Jeremiah 17 verse 5. Daytoy iti kunati apo. Mailunod ti tao nga umadayo kanya. Agtalek iti pada na atao ket yadayo na iti puso na kanya. Iti English kunana toy, curse is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart turns away from the Lord. Oray pay. No, agdependar tayo lang, iti pastor tayo, hantay nga dumependar iti Diyos, basol kakagsa. If we just rely on the man of God to pray for us, and we are not praying for ourselves, we are allowing curses. More and more curses in our lives. Kakagsa, kailangan tayo nga marin. Kaya nga, many nga pwede nga plano tayo nga, it is the Lord's will that will prevail. No, agkararag tayo kakabsat, haan nga, aji, tapno masumbatan iti kararag tayo that the will of God will obey sa gusto natin. But when we pray, we must understand na no, agkararag tayo kakabsat, we are allowing that God will work in us. Nga, aji panagkararag tayo, kit panagsubmitar, iti paganurutan iti Diyos. That when we pray, we are allowing God to minister to us. Not we will minister. Not that tayo ay mananalangin para masunod ang gusto natin. It's a very wrong notion. Hindi dahil naisip natin na maganda yung bagay na yun. It's not because we understand that it's good, then we claim that it is from God. It must come. It must be confirmed by the Holy Spirit and by the Word of God. Tanagrigat. No agar-aramid tayo gayamin, itibukod tayo nga paganurutan. Kito patuloy tayo nga pilyen, itibukod tayo lang nga paganurutan, then God will allow us to do it. God will send more angels to help us. Even though, adyo pilpilyen tayo gayaman, kit iso ti kapahamakan, iti kararawa tayo. Isugod, awan iti sa baling obraan tayo, nuhaan nga, agsubli ka na yun. Kanay nagsubli, iti kinapudno, iti sarita iti Diyos. Iti bendisyon, iti parabor, nga pagtutungtungan tayo, iti parabor, nga iti ama, inted na, iti anak na. Iso ti perpekto nga regalo, nga nagapo iti Diyos. And the Holy Spirit attest to it. Iti Espiritu Santo, iso, iti selyo, nga maaramid amin nga promesa iti Dios. Kasano tayo nga maamuan nga agapo iti Dios,
iti maysa nga banag when it comes with manifestation of His signs and wonders. In Mark 16:16 to 18, if you are a believer, no sika maysa nga namati kay ni Jesus, kailangan tayo nga ma-experience nga makapagpatakyas iti demonyo, no ipatong tayo iti ima tayo, lumaing iti patungan tayo, iti ima tayo mapalaing iti kararag tayo. No hantay pa marikrik na dagitoy kakabsat, no hantay pa nga ma-experience, hantay nga maibaga nga pudpudno tayo nga namati. We must use every good gift given to us. So siya bagbaga ni 1 Peter 4 verse 10. No usaran tayo iti regalo ngayon iti Diyos kanya tayo babaen iti Espiritu Santo. In Acts 1:8, you will receive power. In 1 Corinthians chapter 12, the gifts of the Holy Spirit at the chapter. Kita nakadependa nung anya iti regalo mo na awat mo. Ajay ito usaram tapno ayo ito usaran tayo kakabsa tapno makapagdayo tayo tapno makapagserbisyo mag-serbisyo tayo iti Diyos. Amen. Kasano tayo nga masigurado nga naisuratan itinagan tayo ijilangin. Makipaglukat kayo last verse. Iti Lucas kapitulo 10 20. Luke 10:20. Kuna nagtoy. Luke 10:20. Basa kakabsat. Iti dayta matlaing nga oras. Okay. Lucas 10:20. Kuna na toy. Ngem saan kayo kumanga agragsak, gaputa nagtulnog dagiti dakes nga espiritu kada kayo, agragsak kayo ket di ta na isurat dagiti nagan nyo sa dilahi. If we are able to cast out demons by the power of the name Jesus, numaanda kanya tayo iti power of the name Jesus, attested by the Holy Spirit. Ijay tayo nga masigurado that our name also is written in heaven. We must be sure. We must be sure. We must be sure that we are eternally blessed. Kailangan tayo kakabsat na masigurado. Ngayon ito'y pailang daga, sigurado tayo, iti papanan tayo. And we must keep that faith until the end of our life. Idi last week kakabsat, Saturday night, 7 p.m. Tabang during our Saturday night worship, natay gaya man aday senior overseer ti Sungrak Church iti nagapuan iti sursuro iti nangisuro mo ilang kanya mga pastor ni Pastor Evangeline Mariado na kini Pastor James na natayan. Actually pangarap ko pa ko mga makita mo isuna makapag-Korea kami kay mamit mi suna kasi nga even he is a lay person, normal pa lang ang miyembro nakapagbiag itinatayon. How the power of God manifested in his life gami talaga nga tinungpal na iti pagayatan iti Dios. Ket na isungar nay waras pa iti sorsoro na. Ket kuna tarigagayak met nga agbalin nga kasi so na nga even nga sidig nga matayan ag preach pa. Iti tarigagay mi bilang adipen iti Dios matay iti panagtulnog iti Dios. Nakabutbuting nga matay tayo gapu ta imbati tayo iti trabaho iti Dios. So nga kailangan tayo nga ma-maintain the relationship. We must maintain our name that is written in heaven by the power, the manifestation of power and authority daily. So God, kailangan nga every believer will experience the name Jesus. Gamin, hapay, nagado nga, adamo, pagmati na itkinesus ng apay, kurang gamin, kurang iti panakaam. Kurang iti panag-exercise, iti sarita iti Diyos. Kurang iti panagtulno. Naited iti regalo na. It is a command
Kuna ni Jesus, kabilin-bilin na receive the Holy Spirit. In Acts 1:4, wait. Urayan nyo. Kabilin-bilin na inidisipulo na nga. Urayan nyo iti Espiritu Santo iti Diyos. Takunan na dyan Acts 1:8, Aramid 1:8, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Sugarot idi na-receive ni Pedro. Dati met nga, inlibak na ni Jesus 3 times. Ngayon after, nga naawat na iti Espiritu Santo, he received that boldness, that power to speak the name Jesus out to thousands of people. Uray pay at dapeggad iti biyag na. So nga, agaron lang talaga itapang. Iti may sa nga mga iburay, iti sarita iti Diyos. Nupudpudno nga naawat ma iti Espiritu Santo. And that receiving is not just stop there. Nga iti trabaho iti Espiritu Santo ket haan nga aglipas iti panag-speaking tongues laeng no diket continuously haan nga pumanaw kanya tayo iti Espiritu Santo until the end of our life. So let us keep. Ikinagiging kakabsat may pay hampay hanpay nga naka-experience hanapay na awat Espiritu Santo. We must eagerly desire to have the fullness of the Holy Spirit, to receive the Holy Spirit, and to have the fullness of the Holy Spirit. Ken ang karoon iti desire na sumurot iti Dios. Amin kakabsat. Hindi man iti pakikaadayo iti Ilocano Mission Service ket itagarod awaten tayo lang talaga kabsa iti parabor iti Dios. Itinagan ni Jesus iti Espiritu Santo, the manifestation of the power of the name Jesus. Kailangan ta iti trabaho iti kabusor ta ket lukon na kayat na nga ilimbing iti kinapudno gapo iti kinaulbod. The devil wants us to be so busy with the things of this world. Tapnawan ti panahon tayo, iti spiritual nga kailangan tayo sulutan. Kaya nga, kailangan tayo agsubli to the very written word of God. Let us return to the Bible and obey what is written in it. Umawag tayo kakabsat, itinagan ni Jesus, katagkararat tayo. Pagyamanan tayo kakabsat, iti sarita ng naibura, ita nga nabiit. Pagyamanan tayo nga ada iti promesa iti Dios. Iti promesa na ket bendisyon ita ken iti agnanayon. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. O Dios, Ama, pagyamanan mi ita nga nabi. Agyaman kami Ama iti sarita nga naiburay. Iti tarigagay maikan iti maysa ken maysa. Iti tarigagay nga sulutan iti sarita. Tulungan kumaw di sa Ama iti bawat maysa nga nagbingay iti sarita mitang rabi. Nga maimula kanya da iti pamati. Maimula di sa Ama nga itinagan nga Jesus isu titawagin mi. Isu iti pagkararagan mi. Ta isu itinagan nga kangatuan iti aming ganagan. Ket isu tinten mo nga promesa. And by the Holy Spirit, let us receive power by the name Jesus. Tulungan mo sa Ama iti maysa ken maysa. Maawatan daw sa Ama iti sarita babaen iti Espiritu Santo. Iti sirib na iti Espiritu Santo. Father God, kaasyam iti maysa ken maysa. Tulungan na kami sa Ama that we will be able to maintain our faith until the end. Ngayon tinagan mo sa Ama nga nakasurat iti langit. Haan nga mapukaw. Help us to keep our faith until the end. Tulungan na kami sa Ama to be blessed now and unto eternity. Bless us, Father God. Bendisyonan na kami, Ama. Father God, inaldaw ang bibiyag mi. May experience siya, iti maysa ng maysa. Iti pan nakabalin, iti nagan ni Jesus. Iti panaggaraw, iti Espiritu Santo. To convict us of our sins. Nga isuro na kami, iti kinapudno. Ipaalala daw sa Ama, iti sarita. Iti sarita ni Jesus nga imburay na idadat ko idaga. Tulungan na kami sa Ama hanggang kami umadayo iti pagayatap. Tapilyan mi nga kanayaw ni Tibya. Tulungan na kami sa Ama.
nga mabendisyonan akas iti parang bendisyon mo kay ni Abraham. Giyaman kami o di sama. Kadalikan iti may sa ken may sa. Itay iti ka dito nga mangigana iti nga sarita. Ato iti pagyamanan mi tinagan ni Jesus. Amen. Ikararagtay kakapsat para iti Ilocano Mission Service nga lumawa pa iti trabaho iti Dios para iti para sa mga taga Ilocano, hindi taga Ilocano. Para sa mga Ilocano, ayan. So ikararagtay kakapsat for the Ilocano Mission Service. Jesus. Pare God. Kanayan na rin sa mga kararag ni. Na lumawa pa iti pagariyam. Lumawa pa yun sa mga itrabaho. Halang ito'y Luzon. Halang Visayas ken Mindanao na di kati entero nga lubok. Nga day di makaawat iti lengguwahe nga Iloko. Ama iti kararag ni. Maiwaras iti kinapudno. Ngahan nga mailemeng no di katama. Maiburay, may isa ken may isa. Iti sarita iti kinapudno nga nagapukanyam. Tulungan na kami rin sama. Nga bilang adipen mo ang kami ngagkurang. Kiti kararag ko matama, ti mangituloy ito nga trabaho. Ti mangituloy rin sa mga iti Ilocano Mission Service. Nga maadaan, iti tarigagay, nga ayaten, o rin sa mga ato nga mission service. Pare God, nayunan pa, iti adipen mo. Nga makaamo, nga mangiburay, iti Ilocos. Tapno rin sa ama, in the native language, mga mamuda, mga ganda, iti kinapod mo. Tulungan na kami rin sa ama at iti dawat mo. Itinagan nga kangatuan nga nagan. Tinagan ni Jesus. Amen. Amen, kakabsat. Thank you so much for joining us in this Ilocano Mission Service. Until next Thursday again. Bye-bye.